Assalamu alaikum, aijja januarir 1 tarík, 2025. RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onorá hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Malaysia zaibar fotót Bormá mazé dóra hái ziyól foijjé dé 2000 hañsahasí Rohingya asé dé hían PPMN hoó dé uggúa tonzime Dicemboror 31 taríkor din zahér goijjé. Bormár bútore ziyólot asé dé héçe, foccimor ziyólot 1000or uore, Insin ziyólor mazé 500or uore. Híyar baade Maomiya Moubin hoó dé ziyólor mazé baki Rohingya ókkol asé dé hían zahér goijjé. Ziyól foijjé dé héçe kessú manúic ziyólor thaim hótom ói baade yó lattár mazé bondi asé. Héçe bútore 150 zon Rohingya Moubin hoó dé ziyól híyanor mazé 2024 sal dóri halasi failé yó ehóno héçe bondir mazé asé dé hían zahér goijjé. Arkanor mazé larái sókti sáñte soler dé híyanolla militerir imigrecone ziyólottú halasi faiyé dé Rohingya ókkol nizor otónor mazé wafes foóñsai no fare dé hétolla ziyólor mazé lattár mazé bondi banai raká foijjé dé híyan PPMN hoó dé tonzim híbaye hoiyé. Rohingya ókkol nizor oton sári Malaysia zaibar fotót Bormá mullukor mazé dóra háile imigrecone dóriyoré hítararé dara nombor 6263 loiyoré kanuni karwai gorí 2 bosór lóti 5 bosór foijjonto ziyól de. Ehón foijjonto ziyólottí halasi faiyé dé Rohingya ódode ziyólor bútore táka foijjé dé hítaralla háibar loibar babote kessú modot goróiya dhái ókkolé modot gorí zadde híyano zahér goijjé. E 2024 salor mazé ziyól foijjé dé Rohingya ókkol elas nofonor zoriya sair zon hañsahasí moot óiye dé híyano PPMN e zahér goijjé. Bangladecóttu oitta sorkare ehón Mogbagi odde militeri loi dunímikká taallukat raikké dé híyan Bangladecór Home Ministerottu buddí doiya Jahangir Alom Chowdhuríye midiyare hoiyé. Ar Bangladec ar Bormár bordaror mazé cánti odde sikiuritire nozordari rakíyoré ham gorí zadde híyano hoiyóre aiccé. Bordar elakar mazé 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 guli mari mari ó, ziyánor duara bordarot tákiya awam ókkololla hóti foóñse, hás gorí mas dóitto zade zailla ókkolor uore hóti foóñsedde híyano hoiyé. Ar zailla ókkol bordar lain faraiyóre Bormár hé saide nozaibálla yó híbaye intarviur mazé hoiyóre aiccé. Ehón foijjonto 60,000 hañsahasí Rohingya 2024 salor mazé Bangladecót aiccé dé híyano zahér goijjé. Intarviu híbar mazé riportar ókkolé bordarottu aiyédde nicár dabair babote sual goijjé. Ar hítarar sual óilde nicár dabair ham ín hoóde Rohingyaye gorédde, ar honíkiye nogorér. Héndilla hálot loiyóre sual goijjé. Ziyánor zuabor mazé nicár dabair harbar hín yar bout agolóti soler, hás gorí Teknafor bodiyó ham hínor mazé zorito asé. Héndilla bordar elakar estániyo manúico zorito asé dé híyan zuab diyé. Ehón Bangladec Bormár bordar elakare Mogbagi ókkolé kobza gorí raikké. Ar bordarot kessú Rohingyar tonzimor manúic accíl dé tarare yó hothai di félai dé híyan ar etháre midiyare hoiyóre aiccé. RRB Sóiyod fúniyar cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.